Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih zanc norm video naaiv yie se aengx dorh nzung daaih bungx bun mienh muoz-doic mbuo muangx orqc. Mv diuh nzung naaiv yie se bungx jiex nyei orqc, bungx jiex nyei dorh daaih bungx bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Wuov camv nzunc deix aqv, mienh muoz-doic mbuo yaac maaih deix muangx maiv hiuv orqc, muangx maiv hiuv gorngv naaiv nzung nyei waac ninh gorngv haaix nyungc orqc. Ih zanc mv diuh nzung naaiv se wuov yiem Zong Guoqv deic-bung baaux daaih oc. Wuov dongh mba'hnoi 10 hlaax wuov orqc, 10 hlaax wuov, wuov jiex wuov Hu Naamh Saengv กอง ความเวร zoux duqv maaih iu, zoux duqv maaih wuov Bienh Hungh zipv orqc, zoux duqv maaih Bienh Hungh zipv liuz, mbuo Iu-Mienh ziex norm deic-bung nyei gapv doic daaih norm wuic liuz daaih baaux nzung o haaix. Liuz weic zuqc mbuo nyei Iu-Mienh naaiv yiem duqv nzaanx orqc, yiem duqv nzaanx yietc laanh yiem yietc norm deic-bung. Liuz wuov baaux nzung o haaix, gorngv waac daaih o haaix, mbuo maaih deix yaac muangx maiv nangc hiuv orqc, muangx maiv nangc hiuv liuz nor, ih zanc naaiv yie se dorh mv diuh nzung, mv diuh nzung naaiv wuov Zong Guoqv Zeux Gih Linh orqc, dorc Zeux Gih Linh ninh baaux daaih. Liuz mienh muoz-doic mbuo daaih caux jienv yie muangx ndaangc oc, daaih caux jienv yie muangx gaax, wuov muangx duqv hiuv nyei fai maiv hiuv orqc. Liuz nor, daaux nqaang daaih gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo muangx maiv hiuv nor, yie se aengx daaih porv bun mienh muoz-doic mbuo muangx orqc, zoux joux zoux joux nyei porv bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Jiez gorn naaiv mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie mingh muangx ndaangc oc, mingh muangx gaax mv diuh nzung naaiv baaux gorngv haaix nyungc, muangx duqv hiuv nyei fai mv hiuv, mingh muangx ndaangc oc. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mv diuh nzung nyei mbuox se heuc Bun Yie Dorh Meih Nzuonx Mienh Laangz nor orqc. Ninh nyei mbuox se hnangv nor gorngv. Liuz mienh muoz-doic mbuo muangx duqv hiuv nyei fai? Gorngv muangx mv hiuv nor, yie se daaih porv bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Daaih mbuo mingh muangx daauh joux mangc gaax, wuov dorc Gih Linh ninh baaux gorngv hnangv haaix nor. gorngv cing gemh caux ndiangx-normh. Daaih buangh cun gen mbiungc. Yie jangx duqv meih gorngv jiex. Ih zanc naaiv i yaa yo i ye naaiv ninh benx dapc dauh oc. Ninh benx dapc dauh waac, dapc dauh nzung. Norqc ndaix duqv ndongc wuov go, yaac jangx duqv oix nzuonx biauv. Se zaangc haaix camv mienh jangx duqv yie oix meih. Cing gemh daaih buangh cun gen mbiungc. Mueiz buang fiou biangh maiv nyunc leih. Bun yie dorh meih nzuonx taux Iu-Mienh laangz. Naaiv se bun yie oix meih taux go. Naaiv nzung wuov ninh baaux nyei ziangh hoc ninh se baaux gorngv taux go nor orqc. Liuz nor zien-zien nor se gorngv wuov, naaiv se bun yie oix meih taux go. Iu-Gemh naaiv deix dorngx haaix ndau yaac siang nzueic. Gemh maeng wuom nzang, mueiz buang daaih fiou biangh. Hnyouv nyuoz nyei wuov dauh sieqv-dorn ziangh duqv zien nyei nzueic. Naaiv se maaih yunh bun yie mbuo wuic buangh. Cing gemh daaih buangh cun gen mbiungc. Mueiz buang fiou biangh maiv nyunc leih. Bun yie dorh meih nzuonx taux Iu-Mienh laangz. Naaiv se bun yie oix meih taux go. Taux go naaiv orqc, naaiv ninh se baaux gorngv taux go. Cing gemh daaih buangh cun gen mbiungc. Mueiz buang fiou biangh maiv nyunc leih. Bun yie dorh meih nzuonx taux Iu-Mienh bun yie dorh meih nzuonx taux Iu-Mienh laangz. Naaiv se fungx yie oix maiv taux gong. Naaiv se bun yie oix meih taux go. Taux go naaiv orqc, naaiv ninh se baaux nzung ninh se gorngv taux go. Naaiv se bun yie oix meih taux go. Naaiv se bun yie oix maiv taux go. Mienh muoz-doic aac, ih zanc diuh nzung naaiv yie se porv bun mienh muoz-doic mbuo muangx yaac orqc. Muangx dorng yaac liuz mienh muoz-doic mbuo muangx duqv hiuv nyei fai muangx mv hiuv oc. Gorngv muangx hiuv nor, mienh muoz-doic mbuo yietc zungv aengx daaih hoqc baaux mv diuh nzung orqc. Mv diuh nzung naaiv gengh kuh muangx haic ninh nyei wuov ความหมาย ninh nyei wuov nzung eix yaac kuh muangx orqc, yaac wuov gorngv duqv yaauc gorx. Mienh muoz-doic aac, mienh muoz-doic mbuo yietc zungv gan jienv daaih hoqc mv diuh nzung baaux oc. Liuz mv diuh nzung naaiv yie aengx laengz zingh wuov dorc jouh yiem wuov Guilin Zong Guoqv deic-bung ninh porv daaih bun yie muangx orqc. Porv daaih bun yie muangx liuz yie aengx daaih porv bun mienh muoz-doic mbuo ziex dauh nyei wuov duqv hiuv caux jienv yie liuz aengx daaih hoqc baaux mv diuh nzung orqc. Mienh muoz-doic aac, mienh muoz-doic mbuo, wuov mv diuh nzung, wuov ih zanc mv norm คลิปวิดีโอ naaiv yie se zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo ziex dauh camv. Liuz mienh muoz-doic mbuo mv dungx la'kuqv oc, mingh กด jienv wuov subscribe, mingh กด jienv ติดตาม nyei ช่อง. Liuz gorngv hnangv yie aengx maaih nzung siang daaih orqc, siang liuz aengx dorh daaih bungx nor, mienh muoz-doic yaac duqv muangx ndaangc orqc, yaac duqv muangx ndaangc. Ih zanc mv diuh nzung, ih zanc mv norm คลิปวิดีโอ naaiv yie se zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo ziex dauh camv oc, gan jienv daaih muangx, gan jienv daaih mangc nyei norm คลิปวิดีโอ. Laengz zingh camv oc. Mienh laangz se yie mbuo yiem kuv maengx mbuo gong a'norngx, zoux gong a'norngx, hnoi-hnoi dongh hnangv nyei biauv, se yie mbuo seix seix doic doic, seix seix doic doic, duqv hauv sic zuqc dorngx. Ninh hnoi bun yie dongh mbuo